Eta. Nganti adik. Sebedau cikgu nya nemu nya salah tadi. Sapa dulu madah cikgu Puni Chen ke dek madah nya salah? Cikgu Puni Chen nya aku maya nya cikgu Puni Chen madah ke cikgu English nya cuo kita alu alu cikgu English nya nyebut ketu salah meh nya alu nya aku nyebut salah sapa bagi tau ate ke nya. Sapa bagi tau sapa nyebut nya. Aku lah eh salah Puni Chen nya sapa bagi tau ate nya alu cikgu Puni Chen nukar tu spell nya ketawa cikgu English. Ni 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 tu spelling kita tulis cikgu salah tadi. Nya. Oh, ya playing yang betul gitarnya dalam BM nya. Udah nya deh, bukan ni betul tadi dia nyebut tadi dah. Alo aku nya, alo aku nai nyebut cikgu connection dulu nemu tapi aku agi nemu aku ngai nulis laban cikgu connection dulu nulis aku agi nemu. Aku nyebut salah laban aku agi ingat kan aku dah belajar rumah media nyuruh. Yalah nya betul lah nya ni betul G U I T A R gitar tu betul nya. Habis kawan dia tadi nadai nemu spell gitar nya salah lah ah. Semua nulis tak ke cikgu. Semua nulis ke nya. Ari sama sama aku ja betul. Nya cikgu, cikgu bilang spelling gitar itu salah cikgu. Nya lalu cikgu nya nya cikgu sama nyebut baka cikgu English yang salah sama sebutnya. Nya aku nunjuk papan putih aku lalu cikgu kena cikgu nunda meh nya. Oh lalu tukar ngagai spell G U I T A R nya. Cikgu English deh salah. Spell gitar dalam bahasa Melayu G I T A R. Tapi maya nya hari Rabu nya, hari Rabu nya start cikgu iku aku ambil ke cikgu ke semapa meh. Meh Rabu nya cikgu mua ku nya. Sehari tu lain bu mua cikgu English nya. Sehari tu hari nya hari Rabu nya baru sama. Hati tu lain ah. Enti iya hari sige buak begeluang sehari tu ruruk iya nganta lah ngena make up lia lain lah muka iya. Semua lain rumi nada cikgu pang pun lain. Nya sama nama pun sama. Engka ganti lah cikgu sakit. Hmm. Semua sakit kondisi aja nadai. Tadi apa belajar da bahasa Cina tadi? Nadai belagu aja.